Para penonton pecinta seni yang berbahagia, malam hari ini Duta Kabupaten Bangli, persembahan dari Sanggar Chandra Kirana, Yayasan LPK, ISO Universal Style sebagai Duta Kabupaten Bangli akan mempersembahkan sebuah tabuh kreasi pepanggulan Biekala. Biekala merupakan garapan komposisi tabuh kreasi pepanggulan yang terlahir dari sebuah proses filterisasi cara kerja musikal gending-gending klasik gaya bebanglian. Adapun material penggarapan mengacu kepada pola-pola dan teknik permainan dari gong gedé dan bebonangan yang kemudian diinterpretasi ke dalam bentuk baru. Karya ini sekaligus merupakan sebuah bentuk apresiasi dan penghargaan terhadap warisan karya cipta para seniman Bangli terdahulu yang sangat kaya akan keunikan seperti bentuk, struktur, pola, dan teknik permainan, sehingga dapat dijadikan sebuah objek yang sangat menginspirasi dan memberikan sebuah ruang kreatif terhadap perkembangan seni, khususnya seni karawitan di Kabupaten Bangli. Penata karawitan, I Wayan Partayasa, S.Sn. Penyaji, Sanggar Chandra Kirana, LPK Hiso Universal Style. Penata kostum, Madu Lingga. Koordinator, I Made Rudiasa. Alamat Banjar Penaga, Yangapi, Tembuku, Bangli. Penanggung jawab, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli. Baik, para penonton, pecinta seni yang berbahagia, bersama-sama kita akan menyaksikan tabuh kreasi pepanggulan Biekala, persembahan Sanggar Chandra Kirana sebagai Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Selanjutnya akan kita saksikan bersama persembahan kedua dari Duta Kabupaten Bangli yang akan menampilkan tari kreasi kekebyáran dengan judul Wiréng Bang. Kegagahan dan keberanian menjadi semangat perjuangannya. Saat berada dalam sebuah ancaman, tak ada rasa takut bagaikan seekor harimau yang ingin memangsa musuhnya. Dengan sebuah belida, engkau memberikan sebuah kejayaan kepada rakyatmu. Itulah ia, Sang Srikandi Bangli yang bergelar Ida I Déwa Ayu Dén Bencingah. Dari penggambaran sosok tersebut dan terinspirasi dari tari kekebyáran yang sangat populer seperti Kebyar Duduk, Margapati, Trunajaya, dan lainnya. Penata mengemas karya ini melalui dinamika gerak dan dipadukan indahnya alunan gamelan ke dalam sebuah bentuk koreografi tari kekebyáran yang berjudul Kebyar Wiréng Bang. Penata tari I Sumara, penata tabuh Yan Deking, kostum dan tata rias Pengangge Art dan I Gedé Parwata, penyaji Sanggar Chandra Kirana, Yayasan LPK ISO Universal Style, koordinator I Madé Rudiasa, penanggung jawab Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli. Baik, para penonton pecinta seni yang berbahagia, marilah kita saksikan bersama persembahan kedua Sanggar Chandra Kirana yang akan menampilkan tari kreasi kekebyáran dengan judul Wiréng Bang sebagai Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Selanjutnya bersama-sama kita akan menyaksikan penampilan pamungkas dari Duta Kabupaten Bangli, persembahan Sanggar Chandra Kirana yang akan mempersembahkan fragmen tari dengan judul Kuda Puspa Danta. Di tangan orang yang tepat, aku dikasihi. Aku menjadi besar, kulitku berkilau, tubuhku berotot, dan memiliki jiwa kesatria. Itulah aku seekor kuda. Berawal masyarakat Metro yang terkena wabah bencana, Bendesa Metro mengajak masyarakat untuk meminta wahyu di Pura Puri Kelodan, di mana masyarakat Metro harus ingat pada kisah kuda kesatria yang menjadi pahlawan pada zaman Kerajaan Bangli. Yang kini diyakini kuda ini ditemukan di Desa Metro sebelum dipersembahkan kepada Raja Bangli, yang harus diistanakan di Pura Puri Kelodan berupa arca lingga sebagai simbol pemuliaan seekor kuda yang memiliki pengorbanan membela tanah Bangli dari perspektif kisah Metilas di Desa Apuan. Ida Dewa Agung Made Raka pada tahun Saka 1884 silam sangat menjunjung tinggi pengorbanan kuda tersebut. Bercermin dengan harkat martabat manusia unggul, mampu membawa kuda tersebut setara dengan manusia yang besar efortnya membela tanah Bangli. Koreografer, Dewa Bangli. Komponis, Dega Pande. Juru dalang, Sang Nyoman Gede. Konseptor, Jero Mangku Bujangga. Sumber informan, Penglingsir Puri Kawan Bangli. Koordinator, I Made Rudiasa. Penanggung jawab, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli. Penonton pecinta seni yang berbahagia, bersama-sama kita akan menyaksikan fragmen tari Kuda Puspa Danta, persembahan Sanggar Chandra Kirana, Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Mugi ing ulun katekenian kula gotra sentana tan tekening sot-sot nirupa nerawa kuasan Paduka Betara. Wapan wanini wami muda menangku maweruh kering Dharma Sastra. Lawan Sang Hyang Guru Reka Saraswati Kawiswara. Caritane Nitya kala tan ana kang kagiri-giri oyeng mitra wali tan ana wani. Wantian paripurna maha agung pada sumilih ikanang peretak jana sedaya. Paras paropa sarpanaya sagilik saguluk salunglung sebaya antaka mangkana ri kerapane bersama. Caritayang ring kawentenan. Sira mitra Bangli nénten wénten sios. Sami ngamong swadarma soang-soang. Wénten mamacul ring sawah, ring pepangket, ring tegalan. Luir sampiraning swarga, mitra. Irika pamekel mitra lumikat anangkang ajagra. Kawéntenan Brétan Janda Sekaya. Paripurna langgeng ring pertiwi. Wurung asu. Wantian tetep hidup geger wari wantun di kandang jagat mitra tanah Bangli. Luir warawiri gati nikanang jin sétan dedemit damang buta pisaja yaksa. Né dadi mabalik guminé dini mitra. Mara dibi makejang paras paropa. Dingujang sat-sat gering. Sasap maranané tumiba dini di jagat mitra. Jero pamekelé mitra punapi mangkin. Sami panyaman titiang ngemasin mati, ngemasin mati jero keling. Asapunapi mangkin pacang mawinaya. Mimih Déwa Ratu Agung. Dija mirib ada tuna kurang pariyatnan iraga dadi manusa pasti. Kadi rasa neraka tumiba. Prapta kakanan jagat mitra. Irika sira pamekelé mitra Agung. Jumah payeng lodan. Aminta sih, nah, panjang jalan untuk merangsek ring jalan. Pakulun! Aratu, Aratu Batara. Titiang nunas urip, titiang nunas urip Batara. Ring dija menawi iwang titiang, ring dija menawi tuna baktin titiang ring linggih Batara. Titiang nunas urip, titiang nunas urip Batara. Ora wau samangkana antian hana suara mariwanta nikanang bumi antara. Ora panjang oyeng sejebak jagat mitra kita bersama. Wapa ya marmitanian kepiuk paran ing kéné tanana wani. Wapan kita malupa ri kakanan pisama ida untuk nulipura. Yaya tansah anglingikaken gati nikanang pratima marupa aswa mariken pura puri jero kelodan. Yata marmitanian kepiuk paran. Samangkana. Ya. Panjak pada makejang. Né mapan suba das pawisik. Ring linggih Ida Hyang Hyang Sri. Mapan iraga yang makejang lipia lali bakal nglinggihang lingga né dini marupa pratima tansah pratiwimba kadi pisamanda punika. Jani, bek-bekang kupinge pada padingakang ajak makejang. Ana carita samangkana. Maka pamuruan ikanang kadu carita. lawas kunang ingkang. Hana aswa mijil mari wénten kanang kanang. Ring wewidangan jagat Mitra, wénten emas jarang temu. Cenik kadi rasa kanistaan olih petang jana sekepan jagat Mitra. Mih wénten-wénten eka jana purun pacang miara jaran. Mapan jarané ten sida ngelihang. Né madan kuda, kukunan dalaki. Aduh, ibu jaran, yén waké dadi jaran méh mati. Lek tadi. Kemiri-miri jeneng ibu. Aduh, déwa ratu. Mana ibu? Mana ibu? Né madan kuda, kuda dan bangkangan. Wéh, cuk. Yang ibu bangkang, ibu sing aja. Mula kedemen ngidup dadi jaran. Tios ring punika. Wénten jatma mawasta I Kepah. Kedaut manahipuné pacang miara kawéntenan kudané punika. Iya. Iba jaran. Mula kelacuran, kelacuran. Apa? Ibu nitu. Duh, ibu sempat. Ya, pitui bengil cenik idup ibu. Duh, duh, ibu sempat. Duh, duh, dolih. Ika kunang. Yén buat Sunarya Ika Kunang sing nyidang, bakal ngalahang buat Sunarya Ireng Bulan, bakal nandingin cahya Sang Hyang Ratih. Kéwala jaran. Nah, kondén karwan anaké gedé to bakal sida ngluwungang gumi. Yén gedéné anggona pangrengsek gumi, anggona ngalih pati. Méh-méh cara munyin pentuké ngentuk-ngentukang idup di gumi. Kéwala yapitui cenik bengil idup cainé. Kéwala ceniké sida mawiguna, sat-sat util ning tingal, cara selem di mata nitu jaran. Yapitui cenik, kéwala gumi sida tepukina, gumi bakal sida kaupupira bakal katitenin. Jaran, da, da ibu sebet jaran. Mapan sama kedung jeda, kudan jenik neken gumi. Masih kelara-lara. Mononge sang sarayukti. Siwungan, iba bakal aturang ring linggih Ida Anaké Agung. Mapan Ida Anaké Agung nak sayang pesan bakal ngupapira kakananing buron dwi pramana kita masih nika pramanané. Tan kacarita pira warsa kaupapira antuk Ida Anaké Agung. Madurgama, wih, luung ulun ibané dadi jaran mémék Déwa Ratu mawarna tanah. Né suba buka kasurat di Atma Prasangsané. Nyén ja ada manusa demen ngubuh-ngubuhan, ngubuh beburon, ngubuh entik-entikan. Yén melah bakal ngupapira, di matiné bakal kinasih déning Sang Hyang Rama Diraja, mémék bakal nemu swarga. Ipidan iba kadén waléka dadi kuda, kutunan dagangan, kusam daki. Jani ya ané ngwalék iba kutunan dagangan, jani ané ngwalék iba kusam dan daki. Mawinan nak ila-ila dahat mamunyi. Mulutmu harimaumu, sing ada nak ngorang mulutmu manusiamu. Mawinan jani iba bakal kasengguh kuda, ku kuat, da dharma. Mapan swadarman ibané pinaka wahanan Ida Anaké Agung, kuat saja iba. Lén kéto kuda margi jaran. Dumadak iba pinaka ajaran tekéning peretak jama sajebag jagat Métara jalan-jalan ngringsekin wewidangan jagat Bangli. Pang kéto suba, pang kéto suba. Jabang, jabang, jabang. Yayu iné kang sinaritan. Waduh. Ipanang prajurit waduan sira Maharaja. Uri sampunian sregep angawa senjata. Yayu atindak tindak kaya giri parwata. Asing sepakon tangan ada wani wika. Oh. Puh, hai. Tong wadeg ikanang. Oh, wirajurit Uprasama lah enak pada kawingking. Wayunané pariyatna. Sadéréng. Si puan-puan pengajaran. Ajenuh, ajenuh, ajenuh. Aja semawa, aja semawa. Adigung, adigung, adigung. Lah enak pada kawingking peparang. Sigra. Sampun sesuunan titiang Palungguh Cokor Déwa. Luir Sang Hyang Surya Raditya mijil saking Udayagiri, anelasaken kapetengan marikanang jagaté. Pinaka saksi nikanang gumi antara, nguni-nguni utamaning téja buat kawidagdan, kawagedan, kawicaksanan Palungguh Cokor Déwa. Dwagung, medal Palungguh Cokor Déwa semeng, semalih, sampun antar antuk titiang. Namtam bala peka sedaya pacang nampa nyuwun ring sapamedal Palungguh Cokor Déwa, menawi wénten sané jagi baosang durus, rentehin titiang pawecana, mangda sida titiang tatas auninga Dwagung. Waduh, Paman, prajurit kéto masih patih gelahé pada makejang. Dényang Paman sanget muji sikian gelahé apa mawinan buka kéto. Mapan yén sing sangkaning baktin Paman, baktin panjak-panjak gelahé dini di Bangli, duh kapan sida gelah nemu gelah ané madan bakti kelawaning suéca di Paman. Buka sastra maosang. Sakanikang rat kita yang wenang manut manupedésa priatah rumaksaya, kasayan ikang papunakan prayojana, jana nuraga titui kepang. Mapan mula swadarmaning gelah bakal ngicalang sahananing kapapanuragan, kalacuran ané ada di Bangli. Da pegatina baktin Paman mangkin. Guru ngasuh durung pegat lingsir. Nunas lugra, nunas lugra titiang Ratu. Nunas lugra pasang tapik muka tan kening ulah pamidi Dwagung. Yah, cai panjak. Tumujang kipih kapilayu anaké buka cai tangkil ring ajeng gelahé apa mirib bakal ada aturang cai lanturang. Ratu Dwagung, titiang boya ja wénten sios, panjak saking Aguan Dwagung. Rauh titiang tangkil boya ja wénten sios. Nangingin minakadi semayan dugi gumi Palungguh Cokor Déwa. Titiang kasarengin panyaman titiang ring Ampuan sampun sida ngwangun bangbang ngwates jagat Ampuan Dwagung. Sakémaon sané mangkin suécan Palungguh Cokor Déwa tunas titiang Dwagung. Wedeh, cai panjak Ampuan. Mapan gelah nyalanang ané madan satia laksana, kéto masih satia wacana. Buat baktin cainé tampi gelah. Wit mangkin nyantos gelaha jagat Ampuan sida nunggal-nunggil kalawaning gumi Bangli, mangep kalawaning gumi Bangli. Tumawinan suka, duka, lara, patin panjak-panjak gelahé di Ampuan, gelah bakal parama béla. Kéwala dadi mesem semen cainé matur, apa mirib ada sarat pesan ané kondén aturang cainé tekén gelah, lanturang aturang. Ratu Dwagung. Risampun raris titiang puput kawangun bangbang sareng panyaman titiang Dwagung. Cet rauh prajurit Gianyar Dwagung. Maka gepuk ring kawéntenan jagat Ampuan Dwagung. Kadi rasa umah titiang pun panyaman-panyaman titiang sami ngemasa mati. Palungguh Cokor Déwa sané mangkin tunasin titiang urip, tunasin titiang urip Dwagung. Wari wau kareng dederan saturan kanang panjak luir sinamar gelap mastakan sida I Déwa Agung Madé Ratu. Kerudil, yé. Déwa Agung Gianyar. Yén inargamayang apuané buka alas, mara sing ada singa acelamang-celamang marikanang alas apuan, da kadéna sing ada ngelah genah. Ni I Déwa Agung Madiraga, pinaka macan gading jagat apuan. Da ja kanti matatu, kesét sing bang waké panjak-panjak wakéné ditu di apuan. Cai panjak, da cai sumandak saya, ngelah bakal pramamila. Prajurit, patih, suarang gendongané ditu di Becinga. Atak Wirayuda prasama, pak, pak, kawisayan prajurit Gianyar prasama. Siap, Ratu Déwa Agung, yén sampun kadi asapunika, tadah rikalaning baya. Atur nian matur kepati. Maka sungsut titiang masuécan Ratu Déwa Agung. Ring siwa dwaran titiang, titiang masuécan Ratu. Maka sira prasama. Sinaripana watek sikep Gianyar tanah. Yaya mitraya akagebug mariwata di kanan désa Apuan tanah watek. Ana wong angadah-angadah. Cai prajurit Bangli wani kita aturan ri lapak. Yaya tansah perang, perang teka mula. Waduh! Prajurit Bangli ana wah sakit dasar maragi. Natan mundur setapak kuat lagi kanan prajurit Gianyar. Ya, ya, satu. Waduh! Mundur, mundur. Mundur watek ikanan prajurit Bangli. Déwa Agung. Déwa Agung. Tan sida. Tan sida titiang nangkepin prajurit Gianyar, Déwa Agung, sayuwakti sakti tanpa ingan sakti. Sapunapi mangkin pacang mawinaya, mawinaya, Déwa Agung. Mari wau mangkana atian mandra-mandra ritual Sri Déwa Agung Madiraga. Atian anglerek-anglerek ané mulat pada nika sirat maya, sirat. Atian mrecak gati di kanang bumi. Yah, ning ujang ngrecak, udan gelah ni paman. Nah, né mirip suba siptan guminé paman. Komu paman matulak wali pakpak kawisayan prajurit Déwa Gianyar kéwala. Ajak udan gelahé bareng nutup mayuda kemu ka tengahing pasianané. Kéwala, rikalaning paman angawa kudan gelahé ingetang. Tedungin. Tedungin gelah kudan gelahé kemu majalan ka loda. Né satmaka gelah pepareng pungut marikanang ranangan. Inggih, yén sampun kénten kadi pawecana titiang ngiring. Jalan-jalan, atak kudané, tedungin, tedungin, jarané tedungin. Wajian Krona, asma sira I Déwa Agung Madiraga, yaya pepareng pungut oyeng ranangan. Aduh! Dadi tan puingan saja iba jaran sing madaya waké. Waké dadi prajurit sing idang bakal nandang kuala. Jalan jani aturang linggih Ida Anaké Agung. Cumunjuk oyeng benci jagat nemulih. Mas, kalau saya duduk sini nggak nutupin kamera kan? Lila suda pratistha mradaya jaya jaya kan swarga loka Dwagung, Ratu Dwagung. Sida menang ring rananggana, sami prajurit Gianyare kelilih matulak wali Dwagung punika boya jaya wénten sios. Sangkaning kudan Palungguh Cokor I Déwa ngrecak, ngrepak, nultulin ring telenging payunan Dwagung sané mangkin. Puniki kudan Palungguh Cokor I Déwa aturang titiang Dwagung. Wancian hama jana sira I Déwa Agung Maniraga. Udah, para panjak sajebag jagat Bangli wakaken talingata makarawa, remakena warwakian sira I Déwa Agung Maniraga. Panjak-panjak Bangli pada makejang. Jalan kuno kéné angon penuntun rikalaning raga maurip di Mercapada. Kadi rasa ya I Beburon, ya I Dwi Pramana sida matoka pati melanin. Mawinan da malu iraga nigtig tangkah, mara dadi manusa kapuji dening sarasamuscaya pakartin Ida Begawan Waruna. Kéwala aseleng kuku konén taén iraga dadi manusa bakal nindikin gumi, bakal mayasa kirti melanin gumi pertiwi. Mawinan pangidih gelahé, da diraos dogén bakal ngaku nindikin gumi, nindikin pertiwi, nindikin gumi Bali. Kéwala buin pidan ya I Tiwas sida bakal nyugihang gumi, buin pidan ya I Puun bakal sida ngawinang guminé galang. Kayang ditu bakal sida nyujur ané madan Jana Kerthi, moksartham jagadhita ya ca iti dharma, bukti, mukti, bakti. Lén kéto panjak gelahé sajebag jagat Métra. Tan wus merti sakanikang ayu teka, jalané angon patitis iraga pada makejang. Yén pit pradé kapungkur wekas, kudan gelahé mati. Panjak-panjak di Métra, wenang angawa gatin ikanang pepolahan jaran. Linggih-linggih kang ditu di Pura Puri Jero Kelodan. Pinaka cihna patunggalaning kuda kalawaning manusa nyujur Bangli Digjaya. Nah, iba jaran. Mapan saja gedé yasan ibané matohang pati melaning gumi Bangli, wit mangké gelah bakal ngemang adan anaké buka iba. Wit mangké nyantos gelahé, jaran I Déwa Agung Madiraka bakal mapuspada. Sigela! Unduké malu ané raga lipia, jalan jani, lingga-lingga kang pratima marupa aswa. Dini di pura Puri Jero Kelodan. Mawastu sida paripurna makalangkung. Kapungkur wekas preti sentanan raga pang sing kabiri-biri. Dosa ayu lipia ayu. Sembah pangubakti ring Ibu Hyang Hyang Sinuhun. Samapta gati nikanang carita. Om Santi, Santi, Santi. Om.